Awˬ yanˇ kawˆ g'a shaꞈ pa taw, G'uiˬsha g'aw chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, yaꞈ te ve yaˇ nyi yaˇ nyi henˇ yuˬ tuˬ a leh, awˬ lawn haꞈ a nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ sheˍ yaˇ. Chi ve haꞈ a nyi a dawˇ maˇ sheˍ hk'aˬ G'uiˬsha geh a nyi dawˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, a nyi na g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve sheˍ leh, juˇ cuˇ taˍ taˍ hk'aˬ htaˇ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, kanˇ paˆ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha g'a bawˬ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi co awˬ yehˬ hk'aw lo g'a gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ haꞈ g'a yaw tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ haꞈ g'a k'oˆ tuˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh, tcuh kiˇ naˉ sheˍ, tawˇ hkawˇ haꞈ gu g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh hk'a leh g'a sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ g'a naˍ chehˇ teˇ hpaˍ le g'a na g'a leh, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yeˬ dawˇ law sheˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo sheh hk'a leh gaˬ ve sheˍ. Lawˬ hk'awꞈ leh chiˇ mvuh sheˍ awˬ ceˬ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh haꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ sheˍ laˇ. Aˍmenˍ. A ciˉ Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo a nyi g'a g'aw mawˬ piˇ sheˍ jaˇ leh, a leh awˬ lawn haꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 5 maˬ 13 leh awˬ hk'aw lo g'a g'aw mawˬ piˇ sheˍ jaˇ-oˬ leh, yaꞈ te ve a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ, a leh haꞈ shuˍ daꞈ sheˍ yaˇ g'uˇ sheˍ yaˇ, a leh hpehꞈ sheˍ yaˇ g'uˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, a htoꞈ te leh yaꞈ nyi a leh awˬ lawn haꞈ dawˇ mawˬ gaˇ ve k'oˆ ve, a leh chi ve awˬ lehˬ, chaw yaˇ loˍ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. A nyi chaw yaˇ maˇ yehˇ maˇ yehˇ hpehꞈ sheˍ, a leh hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ, a nyi awˬ chiˇ teꞈ caˇ sheˍ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le, awˬ chiˇ teꞈ caˇ sheˍ teˇ pawˆ le le a leh, a leh haꞈ loˍ sheˍ yaˇ. A leh nyi chi ve maˇ hk'awˇ ve, a nyi chaw yaˇ awˬ chiˇ teꞈ sheˍ maˇ mehˆ leh, shaˍ hkawˇ hk'e taw maˇ, nuˇ shaˍ vaˇ shaˍ g'aˇ shaˍ teˇ hpaˍ hkawˇ hk'e taw, kiˇ teh laˬ le, a leh maˇ hk'awˇ ve, shiˍ sheˍ mehˍ chaw yaˇ sheˍ. A chi teˇ hkehˇ a leh maˇ hk'awˇ, chi teˇ hkehˇ a leh hk'awˇ sheˍ, shiˍ sheˍ mehˍ. Hk'e te shaˍ pa taw, a leh teˇ ceuˬ awˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ g'a leh, awˬ ceuˬ g'a leh leh, awˬ chiˇ teꞈ caˇ sheˍ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, maˇ hk'awˇ ve, maˇ mehˆ sheˍ, maˇ caˇ ve, maˇ mehˆ sheˍ, awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te shaˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ paˍ ha te leh, a leh haꞈ tawˇ paˍ ha te leh, a nyi chaw yaˇ haꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hkawˇ hk'e te na g'a tuˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ haꞈ Yeˍsuˆ tawˇ paˍ ha te leh, yehˇ leh k'oˆ maˍ laˬ ha sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a leh nyi chi ve lehˬ, shaˍ teˇ hpaˍ maˇ kiˇ maˇ nuˬ tuˬ awˬ ceuˬ le hpehꞈ sheˍ yaˇ. A nyi shaˍ cawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, chi caꞈ g'a la maˇ heˆ ve maˇ dawˇ la hk'e te ve, a nyi a leh nyi chi ve haꞈ yuˬ leh, g'a hk'awˇ laˬ sheˍ yaˇ leh, a cehˉ mawˬ chaw taˍ g'awˇ ve, a leh maˇ hk'awˇ laˬ ve, kiˇ nuˇ ve sheˍ yaˇ. Shaˍ nyi chi ve daꞈ tuˬ awˬ pon a leh hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a leh hk'awˇ laˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ le maˇ kiˇ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve awˬ chiˇ teꞈ htaˇ le, a leh maˇ kiˇ ve, maˇ mehˆ sheˍ haꞈ a nyi shiˍ sheˍ yaˇ. Hk'e te shaˍ pa taw, awˬ chiˇ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo le a leh g'a kiˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve a nyi shaˍ ca ce, ngaˇ shaˍ ca ce leh, a htoꞈ tuˬ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ ce sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a leh haꞈ g'a yehˇ sheˍ yaˇ. A leh nyi chi ve haꞈ maˇ yehˇ ve, shaˍ ce maˇ g'a mehˍ, maˇ ce le haw, a leh maˇ yehˇ ve, hk'aˬ htaˇ le, nawˬ shaˍ te laˬ a leh maˇ hk'awˇ ve shawˍ kiˇ la mehˍ. A leh hk'awˇ leh awˬ shiˍ kiˇ laˬ htehˇ, maˇ piˇ sheˍ. Hk'e te htaˇ pa taw, a leh haꞈ yehˇ lo jaˇ sheˍ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a htoꞈ teˇ ceuˬ te le g'a, awˬ chiˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo a leh haꞈ g'a yehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve a leh liꞈ chi ve awˬ chiˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ sheh leh maˇ heˆ sheˍ. Chaw chehˇ haꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ chaw, awˬ shaˍ liˇ shiˉ g'aˇ te sheˍ chaw, naˆ mawˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, nawˬ naˆ mawˬ chehˇ lo k'ai leh, a leh g'i haꞈ g'a kiˇ sheˍ. A leh g'i liꞈ chi maˇ kiˇ ve, awˬ g'aˇ maˇ k'awꞈ cawˬ leh, nawˬ chehˇ haꞈ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ te chehˇ le, naˆ mawˬ yehˇ lo teˇ haꞈ neˇ haꞈ hk'e taw zuhˇ leh, a leh g'i kiˬ ngaw k'awꞈ chehˇ shaˍ ve ce leh k'awꞈ hkehˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te shaˍ pa taw, a leh g'i liꞈ chi ve chaw yaˇ awˬ pon daꞈ jaˇ sheˍ, mehˬ jaˇ sheˍ, a naˍ teˇ hpaˍ ha liˇ pu na e g'a sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ daꞈ la tuˬ le, a leh chi ve teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ mehˬ. Hk'e te ve, a leh liꞈ chi lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ loˍ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ leh maˇ loˍ maˇ cawˬ leh, a leh teˇ ceuˬ g'a loˍ sheˍ yaˇ. A shu teˇ g'aˇ le g'a, awˬ chiˇ te sheˍ teˇ hpaˍ laˇ, a haꞈ hk'aw lo awˬ chiˇ te sheˍ maˇ k'oˆ, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ te sheˍ maˇ k'oˆ, a leh liꞈ chi ve haꞈ g'a loˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ, a htoꞈ tcuh kiˇ haꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, tcuh kiˇ lo maˇ awˬ, shu awˬ pon awˬ hkiˇ cawˬ sheˍ, nyi sha sheˍ, henˇ yuˬ kiˬ cawˬ sheˍ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A leh awˬ hkiˇ cawˬ sheˍ hk'a shuˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le awˬ hkiˇ cawˬ ve leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, tcuh kiˇ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ, a leh lehˬ, mehˬ jaˇ leh chaw hk'a peu-eˬ yehˇ loˍ sheˍ hk'a hk'a shuˍ, hk'a hk'a shuˍ leh, a nyi ve awˬ to, a nyi ve awˬ to le mehˬ sheˍ a leh hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ a nyi dawˇ mawˬ chehˇ haˉ laˇ maˇ heˆ ve, a leh hk'a hk'a shuˍ a nyi awˬ to haꞈ, a nyi ve awˬ to nyi chi ve haꞈ shu henˇ yuˬ cawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ le dawˇ mawˬ leh te chehˇ haˉ laˇ leh, hk'aˬ htaˇ le a nyi haꞈ shu henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon dawˇ mawˬ chehˇ haˉ laˇ. Chi ve haꞈ dawˇ mawˬ sheˍ. A nyi haꞈ pa taw, bon hpawˇ shiˍ hkawˇ lo shu awˬ bon cawˬ chehˇ haˉ laˇ. Maˇ heˆ ve, a nyi awˬ to haꞈ pa taw, shu hk'aˬ htaˇ le a nyi haꞈ deˇ chehˇ naˍ, maˇ heˆ ve hk'aˬ htaˇ le a nyi haꞈ k'oˆ chehˇ naˍ leh, chi teˇ hpaˍ nyi hk'e law, chi teˇ moˍ nyi hk'e law, leh chi teˇ g'aˇ nyi hk'e law, chi teˇ yehˬ nyi hk'e law leh, a nyi haꞈ shu maˇ g'a k'oˆ tuˬ, hk'aˬ htaˇ le nawˬ a leh hkawˇ laꞈ shaˍ hk'a hk'a shuˍ, a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo te taˍ sheˍ, awˬ ceuˬ g'a leh, mehˬ jaˇ sheˍ a leh hkawˇ shaˍ hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh, a nyi chi hk'e tawˇ cawˇ yuˬ gaˇ sheˍ jaˇ leh, hk'e te ve, a nyi a leh hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ ve gaˇ ve Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ ceuˬ le, shaꞈ teꞈ taˍ ve na teˇ hpaˍ, a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo shu henˇ yuˬ kiˬ cawˬ chehˇ laˇ, leh ve shu a nyi haꞈ beˬ chehˇ hk'aiˍ chehˇ laˇ, leh shu a nyi haꞈ k'oˆ kiˇ chehˇ laˇ, chi ve haꞈ ve dawˇ mawˬ sheˍ. A nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te sheˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le a leh hkawˇ laꞈ shaˍ hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ g'a tuˬ, shu mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi bon kanˉ te sheˍ haꞈ shu mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, shu henˇ yuˬ kiˬ bon kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ htaˇ le a nyi haꞈ mehˆ shiˍ maˇ hpehꞈ mawˬ chehˇ leh, te yaˇ sheˍ maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ kiˬ cawˬ sheˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ nyi chi teˇ hpaˍ haꞈ shu hk'aˬ htaˇ le mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te shaˍ pa taw, a nyi awˬ hoꞈ awˬ naˬ maˇ k'oˆ, hk'e yaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve hk'aˬ htaˇ le g'a, a leh a hk'aˬ hk'a shuˍ a mehˬ sheˍ tawˇ hkawˇ leh, yawˬ tawˆ a leh mehˬ ve daꞈ sheˍ kanˉ ha leh te tawˆ a cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te ve Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha pehˇ sheˍ teˇ ceuˬ le, hk'aˬ htaˇ le cawˬ ve a ve a naˬ teˇ hpaˍ, a nyi awˬ hk'aw lo ha pehˇ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ le shu a nyi a k'oˆ kiˇ heˆ. A nyi shu a ca biˇ ca hk'aiˉ ve, shu a teꞈ k'oˆ a nyi a k'awꞈ pehˬ k'awꞈ hk'aiˉ heˆ. Shu ha teˇ pawˍ lawˉ piˇ ve, a nyi ha nyi pawˍ lawˉ k'awꞈ hk'aw a ceh. Shu ha teˇ ceuˬ k'oˆ ve, shu a nyi a nyiˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ heˆ. Hk'e te sha pa taw, a nyi hk'aˬ htaˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha pehˇ sheˍ ceh ve le, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve sheˍ leh, hk'e te htaˇ ha shu a nyi ha mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a leh caˇ shaꞈ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ hk'aˬ htaˇ le, a leh caˇ leh mehˬ chehˇ shaꞈ hk'aˬ shuˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ sheˍ le, shaˍ tiꞈ te le a ve a naˬ teˇ hpaˍ, tawˇ yaw sheˍ ceh le, a nyi dawˇ sheˍ, hkeh kuˉ kiˇ chehˇ sheˍ leh dawˇ chehˇ sheˍ mehˬ maˇ ca yaˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ, tawˇ yaw sheˍ g'a uˉ yaˇ ve ca yuˬ hkawˇ kiˬ ma, a nyi cuˬ nyi hpeꞈ sheˍ le, g'a kuˉ yaˇ ve, hpeꞈ tawˇ peuˬ ve yuˬ hkawˇ kiˬ ma oˇ ve chaw mawˇ k'oˆ ve, hk'e te a nyi tawˇ yaˇ sheˍ le, g'a uˉ yaˇ ve yuˬ hkawˇ kiˬ ma ce. Hk'e te sha pa taw, a nyi tawˇ yaw daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo le, nuˇ g'aˇ nehˬ g'aˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ ha leh a nyi yawˬ daꞈ leh, awˬ chawˇ awˬ paˍ ha maˇ k'oˆ, a viˉ a naˉ ha maˇ k'oˆ, a yehˬ a paˍ ha maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ha maˇ k'oˆ, nawˬ tawˇ yaw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ sheˍ nehˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, daꞈ sheˍ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw daꞈ leh, te daꞈ yaꞈ daꞈ sheˍ, beˬ daꞈ hk'aˬ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ leh, chi ve awˬ lawˇ kiˍ yaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ. Hk'e te sha pa taw, a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, a leh hk'aˬ hk'aˬ shuˍ mehˬ sheˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve gaˇ ve tawˇ yaw sheˍ le, shaˍ tiꞈ te leh, hk'e te ve a nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ le, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ g'a tuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ piˇ ve, kuˉ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ tuˬ maˇ heˆ ve, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ ceuˬ, hk'e te sheˍ ha, a nyi maˇ k'oˆ maˇ yaw cawˇ leh, hk'aˬ htaˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˇ tuˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hkawˇ hk'e te ve daꞈ la tuˬ awˬ pon leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ tehꞈ baˇ tehꞈ a shu g'aˇ g'aˇ taˇ te leh, hk'aˬ tehꞈ baˇ sheˍ laˇ teˇ yanˇ tehꞈ teˇ yanˇ k'aoˍ maˇ nawˬ, hk'e hpehꞈ sheˍ leh maˇ cawˬ chiˇ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ piˇ leh, hk'aˬ htaˇ le ha leh ha k'aˍ sheˍ teˇ ceuˬ a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le cawˬ piˇ leh, ha leh sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ shu, a nyi ha nawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a leh awˬ chiˇ hk'awꞈ hk'aw leh mehˬ jaˇ shaˍ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ sheˍ chi teˇ g'aˇ, a nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le cawˬ ve sheˍ, hk'aˬ htaˇ le cawˇ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve sheˍ leh, hk'aˬ htaˇ le kuˉ daꞈ yaw daꞈ sheˍ, awˬ lawn cawˇ daꞈ sheˍ, hk'aˬ htaˇ le awˬ lawn leh, hk'aˬ htaˇ le awˬ lawn leh, chi nyi hkawˇ lo a te chi ve awˬ suhˍ teˇ hkawˇ mvuhˇ teˇ hkawˇ lo a hk'aˬ htaˇ le awˬ lawn piˇ maˇ g'a sheˍ chi teˇ ceuˬ maˇ daꞈ leh, hk'e te sha pa taw, hk'aˬ htaˇ le a nyi ha nawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a leh hkawˇ leh mehˬ jaˇ shaˍ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ hpehꞈ piˇ leh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, hk'e te ve ha daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ le hk'aˬ htaˇ le a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve sheˍ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ ceuˬ le cawˬ ve sheˍ. Dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ maˇ cawˬ ve, a htoꞈ teˇ ceuˬ ceh daꞈ maˇ k'oˆ, a htoꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ k'oˆ, te daꞈ kehˬ leh taˍ sheˍ, kuˉ daꞈ kehˬ leh taˍ sheˍ, yaꞈ daꞈ kehˬ leh taˍ sheˍ. Hk'e te sha pa taw dawˇ zuhˆ gaˇ zuhˆ sheˍ nyi ceuˬ cawˬ ve, iˉ chaw yeˇ ha kuˉ daꞈ tuˬ maˇ loˍ leh, nyi ma nuˇ nehˬ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le te g'a sheˍ yaˇ. Hk'e te ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shu a nyi ha g'awˬ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kiˬ hpehꞈ ve yaˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ, a nyi ha g'awˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ shu henˇ yuˬ kiˬ jawˬ yuˬ kiˬ, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ taˇ tuˬ